nami on dohot suhut Batam. Jadi na pitu songon i ma pinasahat partingkian on tu hamu tulang, tulang nami. Gabe jala. Alani antong hamu hape, molo hami sian angka hulahula muna, pasahaton hami do angka adat na hombar tu bantuan ni iboto nami. Alani antong pasahat hami do jolo sabung ni iboto. Mauliate ma. Antong tapajonok ma. Olo, imana sada hata ma hita be. Ito, di hamu saluhutna pinompar ni ibotongkon. Apalagi ma di berengku Padapi, suang songon i ho bere, Purba dohot Sinaga, parjolo. Olo. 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 Tapasada angka rohanta, tapatulus rohanta, asa anggiat tong dijalo Tuhan inangmuna on, ito nami on, namboru nami on di tanganna. Alani di tingki na jolo dakdanak ro do antong tulangna pasahat ulos parompa. Alai anggo tingki on pasahaton nami ma saput ulos parpudi. Ima, ima ala naung dijodohanna ito on sian tongatonganta. Asi ma roha ni Tuhan, asa anggiat antong manghorasi sahala ni iboto nami di hamu saluhutna pinomparna, anak boru dohot angka pahompuna. Asa anggiat marhite i jumpa angka na niluluan, dapot na jinalahan. Ito, angka bere, molo hami angka tulang, tung so tardodo hami be roha. Alai boha baenon, ima haroa partingkian, ima haroa nasib nami, nasibmuna. Martulangkon hami marinangkon inangmon. Martangiang ma hita tu Tuhan, anggiat tong marsiankon daging tu angka pudi. Alai asa mangkatai do hami dohot ibotongkon. Ito, dison ro do hami angka ibotom. Ima di parujung ni ngolum naung marguling ari ho di ari na uli, di ari na denggan. Molo pe songon i di haroro nami angka ibotom, borhat ma ho di bagasan dame, tadingkon ma angka holong dohot rejeki di angka pinomparmon. Manghorasi ma sahala ni ito, sonari pasahat hami ma saputmu, asa anggiat marhite i tulus ho mandapothon Tuhan. Pasahat. Manamu na uli ma di angka pinomparmu. Marama inang marsirang. Sidohonon nami. Angka amangboru, angka ito, di hamu angka ito. Asa dohonon ma songon na dua-dua. Sahat ma solu, sahat tu bontean. Nunga hupasahat hami saput ni boru nami, saput ni inangmuna on. Sahat ma i tu bontean. Sahat tu parhorasan. Asa dohonon nami do dua-dua di on. Sian lamu-lamu, sian lamu juma. Dipasaor ma Tuhan i di hamuna angka iberengku. Sude hamuna angka na marhaha-maranggi. Dakdanak ndang adong marungkil, sude hita marlas roha. Songon i ma hasahatan ni saput na hupasahat hami. Mauliate. Mauliate angka tulang. Boasa angka i partingkian on sibaen tutupan. Awas, bohi, bohi. Unang, unang tartutup. Betul, betul. Betul, iya. Iya. Oke. Di tonga-tonga ni na di bagasan sarimatua. Di hamu bere nami, saluhutna pinompar ni iboto nami on, di tingki on, ro hami, angka ompungmu, ima na laho pasahathon so ulos songon tulang batang, i ma ulos mangkapali. Anggiat ma tutu hami martangiang tu Debata tu silan ni ari on, asa dilean Debata di hamu angka ganjang ni umur dohot sitorop ni pinompar di pudipudian ni iboto nami on. Jadi, andorang so i pasahat hami songon tutup batang ni iboto nami on, jumolo ma didokkon hami hata saotik tu iboto nami on. Ito, olo ma laho manopot Tuhan i, hami martangiang ma tu Debata, asa anggiat ma ho dijalo di tangan siamunna, asa anggiat mangkorasi sahalak, tarlumobi ma angka pinomparmu. Lean angka siganjang umur di pinomparmu on di ari marsogot, asa boi ipatarida pasangaphon ho ito tu joloan ni ari on. I ma pangidoan nami angka ibotom, apalagi angka edam dison. Songon i ma jolo sahat ni hata nami tu ho ito. Jadi tapasahat ma. Lagi, lagi, tarik. Iya. Udah. Songon i ma amangboru. Inang mangatur hamuna, manang songon parserahan angka tulang tu na jojo nami on, i ma ulos saput. Asa manang tu na uli ma, tu manang angka na denggan di pomparan nami on, manang na jojo nami on. Songon i ma tu sahat ni hata tu hamu tulang nami na dear, tulang nami Simanjuntak Batang. Nunga be tutu sian i na jojo nami on. Asa ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas, na hubege hamu tutup batang tu na jojo nami on. Angka tulang, angka tulang, molo tutu songon i di pangalusi nami di bagasan tingki on jo, di bagas joro di joro on, na jolo hurba do tulang, molo hata tu na uli ari. Anggiat ma angka mardalan angka na uli di pomparan ni na jojo nami on. Sai dapot angka na uli, jumpang angka jinalahanna, songon i ma sahat ni hata tu tulang, tulang, mauliate ma. Mauliate ma. Alana laho tu alaman nama baruta na jojo. Bagak iba, bagak, bagak, bagak iba. Tu sajo. Di hamu saluhutna na huparsangapi hami, amang raja inang soripada, suang songon i haha anggi nang pinaribot. Mauliate ma parjolo di Tuhanta, pardenggan basa na basa i nang di hita saluhutna. Saonnari angka amang raja inang soripada, jahaon nami ma manang pabotohon nami ma jujur ngolu manang riwayat hidup singkat ni dainang na sarimatua on. Alai amang raja inang soripada, molo tung adong na hurang lobi di angka pandohan nami, marpanganju ma hamu di hami ianakhon ni natua-tua on. Ia dainang na sarimatua on tubu di tanggal 15 bulan 8 di tahun 1945, 54. Jala margoar ma dainang on. Jala margoar tohonan ma dainang on na sarimatua on. Ia dainang na sarimatua on marhamulian tu damang na hinan tu marga Silalahi di tahun 1980. Di hamu amang inang soripada, dilehon Tuhanta do hagabeon di dainang na sarimatua on, tolu ianakhon, sada ma i baoa, dua ma i boru. Alai anak siahaan manang anak siangkangan manang anggingku na hinan na margoar si Esdon Silalahi. Alai raja nami, i ma haroan turpuk na pinasahat ni Tuhan i di anggingku na hinan, hatop do marujung ngolu. Ndang sompat marhasohotan manang lajang do ibana laho. Marhite on amang raja nami, mangido ma hami asa tongtong boan hamu hami na nitinggalhon anggingku na hinan di bagasan hahipason na sian Tuhan i. Ia siboru siahaan manang siboru siangkangan, marhamulian ma on tu anak ni amangboru nami marga Purba sian huta Tampuk Hite. Lima ma pinompar ni lae nami, tolu ma i baoa, dua ma boru. Ia iboto nami siampudan, marhamulian ma on tu anak ni amangboru nami marga Sinaga, tolu ma pinomparna, anak tolusa. Amang raja inang soripada, ia tolu halak ma pomparan ni dainang na sarimatua on. Amang raja inang soripada, di taon-taon na parpudi, tarlumobi di tolu bulan na parpudi on, diparubaton do dainang nami on na sarimatua on di bagasan lae nami, bagasan lae nami ma marujung inong nami on di tanggal 5 bulan 3 taon 2021, tepat jam 7.30. Di hamu saluhutna na huparsangapi hami amang raja inang soripada, di partingkian na lehet on, jala marpangidoan ma hami sian ianakhon manang hami hasuhuton, atik adong amang raja inang soripada hahurangan ni dainang nami on tingki ngoluna, hami sian anakhon manang hasuhuton mangido maaf ma di hamu dainang na sarimatua on. Songon i ma jujur ngolu manang riwayat hidup singkat ni inong nami on na sarimatua on. Mauliate ma, i ma jo na boi pasahat hami songon riwayat hidup singkat ni inong nami on. Mauliate ma. Jadi songon i do di hamu raja nami inang soripada, atik adong do uju ni ngolu ni inong nami on na nitinggalhon songon di parutangan, hami sian keluarga rade do hami mambayar, alai lengkap ma dengan kuitansi. Tung pe adong, molo tung adong do singir ni inong nami on, hami sian keluarga pomparan ni Ompu Esra boru, rade do tong hami manjalo. Songon i ma jo secara singkat Na boi patorang hami jujur ngolu riwayat ni inong nami on. Mauliate ma di hita, mauliate ma tong nang di Tuhanta. Horas, horas, horas.